Hai guys, faida ke tini hanya rong bagai koktang ketal thaisa tagi cuman tongo. Tini nia koktang ketal ni bumka montang. Do. Seng montang nei kaisa montang beli nei kaisa nugo khnawo. Abon tin kaisa koktang tagi sna munya kha haisi kokai. Faida ke khna nai le tini koktang ketal ni bumung montang. Hasuk bormura atra mura. Montang beli le nai thungma bara. Bolong porboto nanya bomoto lukurok tanggo sotore soto naithongma bara tongthongma bara bini bumung no montang tirpura bonona hino bini mung montang thangai nugui khai bosok khasrang nai naibeya tongai tongbaya nona angpogui manya busuk si nacho busuk si tongtho tirpura habai tongbayu gotho hapung hatai bai teima teisa bai bufang wafang bai kusu khase bai koiri koi thang tiari mairang bini bumung no hino mung montang bini bumung no hino montang lesini sabo sabuni sai lukuro tonglai phaimani songchawi rekha sar komol koloi lukuni khano khlai rekha joy abose tabuk forest rok sego tipra sano kena nangjago sungmung kotorma asai tongkha montang beli ba sabuni engkha sekjaknai thaini bumung no montang sekjaknai thaini bumung no montang bono nugya de haste hapang kerong keri de hapang nugya de bahai kiri jap hinui sakha de take beng phadi hingja tanangdi luko hamkarai bono senaidi nya khai soba kotor cholinai tokrak sini ngui thanglainai oro asainai oro no theinai sagni thiriwoi nangkhai kelangnai abone hino bini mung montang koktang seimani kormo baithang montang tirpura naithongma bara nanya mathango serai okara hapang rimani kaisa sepkaham rangchakni selai phano abodam geresa borok thangai banchikha loko hamari jotono mankhe sana phainai rok aro picnic kok sala jawo bani bakini sana phainai rok aro picnic kok sala jawo bani bakini bonasi hino kaisa mung montang basai mathango khapang khasrang joto wanama joto kirima aro paithango montang nuguima nokbar sip khai garing sakawo maisu salaima tongkhu bukhawo harung hakasang tobilok kasang ang botamosu montang no khatang montang habeli abo kasapar aruni borok basa khasak bonono hino bini mung montang bono nukhanyo thango khasrang bonono hino bini mung montang
bono nukhanyo thango khakasang hambai tini ni montang koktang orono pakya hambai norok nanya ni tapok di ang norok bagate bekah mukham khanato koktang dubui phai tongo nai tong di haken narik sinai